Zapraszam ciebie na to spotkanie i wtedy wrócisz ty do domu po 10, ale nic się nie stanie. Czy ty się zgodzisz? Ja tego nie wiem. To nienormalne i nachalne z mojej strony, ale będzie nam jak w niebie. I gdy poczujesz nowy smak, to będę ja. I niecodziennie taki sam, dobre zaklęcie w moich dłoniach mam. Nie będę kusił moją rezydencją, nie będę kłamał, chwalił się inteligencją, bo to grozi dekadencją. Wystarczy małe, dzień dobry panu, a obiecuję za te słowa stroję tylko tobie sakrum i profanum. I gdy poczujesz nowy smak, to będę ja. I niecodziennie taki sam, dobre zaklęcie w moich dłoniach mam. Poznam cię z miłością naturalną, niedotykalną i nieprzewidywalną. Poznam cię z miłością symetryczną i ryczną i niekoniecznie czystą. Poznam cię z miłością naturalną, niedotykalną i nieprzewidywalną. Poznam cię z miłością symetryczną i ryczną i niekoniecznie czystą. Co ja zrobiłem, o wielkie nieba? Zalałem głowę twą osobą jak narkotyk, tylko tego było trzeba. Miłosne teksty, zabawne gesty, zdecydowanie wolę jak tracę kontrolę, tego nauczyli w szkole. I gdy poczujesz nowy smak, to będę ja. I niecodziennie taki sam, dobre zaklęcie w moich dłoniach mam. Poznam cię z miłością naturalną, niedotykalną i nieprzewidywalną. Poznam cię z miłością symetryczną i ryczną i niekoniecznie czystą. Poznam cię z miłością naturalną, niedotykalną i nieprzewidywalną. Poznam cię z miłością symetryczną i ryczną i niekoniecznie czystą. Dobra, jak się bawicie? Okej, a jak się bawicie? Poznam cię z miłością naturalną, niedotykalną i nieprzewidywalną. Poznam cię z miłością symetryczną i ryczną i niekoniecznie czystą. Poznam cię z miłością naturalną, niedotykalną i nieprzewidywalną. Poznam cię z miłością symetryczną i ryczną. Hej! Kto zna słowa razem z nami? Uwaga! Poznam cię z miłością naturalną, niedotykalną i nieprzewidywalną. I głośniej poznam